Дзӕуджыхъӕуы барадхъахъхъӕнджытӕ ӕрхӕцыдысты, наркотиктӕй ӕвӕрӕнтӕ чи кодта, уыцы дыууӕ адӕймаджы рохтыл. Ӕмӕ раст цыма нӕхиуӕттӕ фаг не сты, уыйау ма нӕм алырдыгӕй дӕр цӕуынц. Ацы дыууӕ дӕр Ирыстоны цӕрджытӕ не сты. Фӕлӕ сӕ фыдбылызхӕссӕг митӕн цӕмӕдӕр гӕсгӕ нӕ республикӕ равзӕрстой. Ӕнхъӕл уыдысты ӕмӕ сӕ ничи бафиппайдзӕн. Куыннӕ стӕй, куыд сӕ баурӕдтой, уый тыххӕй нӕ дарддӕр ӕрмӕг. Сыхаг регионӕй нӕм рог балцы цӕуӕгау чи рбафтыд, уыдонмӕ ссардтой метадоны 141-он бӕрцы. Раздӕр уал барадхъахъхъӕнджытӕм фӕхабар чындӕуыд, Дзӕуджыхъӕумӕ сӕ ных кӕй сарӕзтой ӕмӕ сӕм ӕвӕрӕнтӕ кӕнынвӕнд хъуыдытӕ кӕй ис, уый тыххӕй. Полицейӕгтӕ сӕ фӕдыл бафтыдысты ӕмӕ куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй фыдгӕнджытӕ сӕ хъуыдытӕ сӕххӕст хъуамӕ кодтаиккой Соколайы фырты номыл уынджы. Куыд бавнӕлдтой, афтӕ сӕ рацахстой. Уӕдӕ сӕ ӕнӕбасгаргӕ дӕр куыд хъуамӕ ныууагътаиккой? Разынд сӕм наркотикты цалдӕр тыхтоны. Сӕ бынӕттон хъусӕттимӕ сӕ хъуамӕ алы рӕтты бафснайдтаиккой. Цыдӕртӕ сын бакӕнын дӕр бантыст. Барадхъахъхъӕнджытӕ уыцы рӕстӕгмӕ ссардтой, фыдгӕнджытӕ кӕй бамбӕхстой, ахӕм цалдӕр сусӕг раны. Цы фатер баххуырстой, уый дӕр ма басгӕрстой. Ӕмӕ та уымӕй дӕр фыдӕнхъӕл нӕ фесты. Разынд дзы метадоны 34 граммы. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый дӕр рыджы бын дарынӕн нӕ уыдис, мыййаг. Ӕмткӕй райсгӕйӕ наркотикты уӕз хӕццӕ кодта фӕндзай граммӕ. Ныртӕккӕ уал фыдгӕнджытӕ сты рӕстӕгмӕ дарыны изоляторы. Сӕ аххосыл ӕххӕстӕй дӕр басастысты. Сӕ ныхмӕ сын байгом кодтой уголовон хъуыддаг 228 статьяйы фыццӕгӕм дӕлхайы ӕртыккӕгӕм хаймӕ гӕсгӕ. Амынд дзы куыд ис, афтӕмӕй дзы азымджынты бафхӕрӕн ис ахӕстоны сӕ 15 азы ӕмгъуыдмӕ бакӕныны хуызы. Уголовон хъуыддаг дарддӕр дӕр ӕвзарынц. Хъулаты Юрий ахӕм хабӕрттӕ.